Badan kurus, kurang makan, kalau ditiup goyang-goyang. Nyet, lu bisa bikin pantun? Wah, pakai nanya lu. Sungguh cantik bunga cempaka, tampak indah di taman mungil. Sungguh hidup lebih bermakna bersama teman sedari kecil. Wih, keren. Gue juga bisa nih. Berenang jauh para ikan. Mereka bebas, hatinya senang. Badan kurus, kurang makan, kalau ditiup goyang-goyang. Sekarang gue kasih dua baris, lu lanjutin ya. Oke. Pergi ke pasar beli pepaya, pulangnya sekalian beli roti. Lanjut, Yen. Enak aja nyuruh-nyuruh. Duit yang lu kasih kagak cukup. Pergi ke taman memetik bunga. Bunganya layu, kena panas. Salah sendiri. Lagian metik bunga jam 12 siang. Ke pasar malam naik delman. Kudanya makan rumput. Kalau kagak makan rumput, makan apaan? Mie instan. Beli sate 10 tusuk. Dimakan sambil duduk santai. Entu mah bukan pantun. Bilang aja lo lapar minta ditraktir.